ein Ticket kaufen. buy a ticket. buy a ticket. ich muss ein Ticket für den Zug kaufen. I need to buy a ticket for the train. den Bus nehmen. ich möchte den Bus ins Stadtzentrum nehmen. I want to catch the bus to the city center. I want to catch the bus to the city center. I want to catch the bus to the city center. ride a bike. ride a bike. Ich fahre oft im Parkfahrrad. I often ride a bike in the park. I often ride a bike in the park. zur Station laufen. walk to the station. walk to the station. walk to the station. Ich muss jeden Morgen zur Station laufen. I need to walk to the station every morning. I need to walk to the station every morning. I need to walk to the station every morning. in das Flugzeug einsteigen. ich muss jetzt in das Flugzeug einsteigen. I have to board the plane now. I have to board the plane now. I have to board the plane now. deinen Pass zeigen. show your passport. show your passport. du musst am Flughafen deinen Pass zeigen. you must show your passport at the airport. you must show your passport at the airport. ein Auto mieten. rent a car. ich möchte ein Auto für das Wochenende mieten. I would like to rent a car for the weekend. I would like to rent a car for the weekend. I would like to rent a car for the weekend. nach dem Weg fragen. ask for directions. ask for directions. ask for directions. ich muss manchmal nach dem Weg fragen. aus dem Hotel auschecken. aus dem Hotel auschecken. ich muss vor Mittag aus dem Hotel auschecken. ich muss vor Mittag aus dem Hotel auschecken. I need to check out of the hotel before noon. I need to check out of the hotel before noon. pack your suitcase. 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 Don't forget to pack your suitcase the night before. Den Bahnsteig finden. Find the platform. Ich muss den Bahnsteig für meinen Zug finden. I need to find the platform for my train. Einen Flug buchen. Book a flight. Book a flight. Book a flight. Ich möchte einen Flug nach London buchen. I want to book a flight to London. I want to book a flight to London. Aus dem Zug aussteigen. Get off the train. Get off the train. Get off the train. Ich muss am nächsten Halt aus dem Zug aussteigen. Ein-Taxi nehmen. Take a taxi. Ich nehme gewöhnlich ein Taxi, wenn es regnet. Ich nehme gewöhnlich ein Taxi, wenn es regnet. Ich nehme gewöhnlich ein Taxi, wenn es regnet. im Hotel einchecken Check in at the hotel Ich muss einchecken, sobald ich im Hotel ankomme. Durch die Sicherheitskontrolle gehen Go through security Go through security Go through security You must go through security before boarding Einen Sitzplatz reservieren Reserve a seat Reserve a seat Ich möchte einen Sitzplatz am Fenster reservieren. I'd like to reserve a seat by the window I'd like to reserve a seat by the window Geld wechseln Exchange money Exchange money Ich muss Geld für meine Reise wechseln Ich muss Geld für meine Reise wechseln Ein Visum besorgen Ein Visum besorgen Get a Visa Brauche ich ein Visum für dieses Land? Brauche ich ein Visum für dieses Land? Do I need to get a Visa for this country? Do I need to get a Visa for this country? Leicht packen Pack light Pack light Pack light Es ist besser, leicht für die Reise zu packen It's better to pack light for the trip Deine Reservierung bestätigen Confirm your reservation Confirm your reservation Confirm your reservation Bitte bestätige deine Reservierung 24 Stunden im Voraus Please confirm your reservation 24 hours in advance Please confirm your reservation 24 hours in advance Please confirm your reservation 24 hours in advance Die U Take the subway. Ich nehme jeden Tag die U. I take the subway to work every day. Einen Stadtplan benutzen. Use a map. Use a map. Ich benutze einen Stadtplan, um meinen Weg in der Stadt zu finden. I use a map to find my way in the city. I use a map to find my way in the city. I use a map to find my way in the city. Dein Handy aufladen. Don't forget to charge your phone before you leave. Don't forget to charge your phone before you leave. Don't forget to charge your phone before you leave. Mit dem Zugreisen Mit dem Zug zu reisen ist sehr entspannend. Traveling by train is very relaxing. Traveling by train is very relaxing. Traveling by train is very relaxing. In einem Hostel übernachten. Stay at a hostel. Stay at a hostel. Stay at a hostel. Ich plane, in einem Hostel zu übernachten, um Geld zu sparen. I plan to stay at a hostel to save money. I plan to stay at a hostel to save money. Eine Touristeninformation besuchen. Du solltest eine Touristeninformation für Karten und Ratschläge besuchen. You should visit a touristinformation for maps and advice. You should visit a touristinformation for maps and advice. Einen Roller mieten. Rent a scooter. Rent a scooter. Rent a scooter. Einen Roller zu mieten kann in der Stadt Spaß machen. Renting a scooter can be fun in the city. Renting a scooter can be fun in the city. Renting a scooter can be fun in the city. Den Schildern folgen. folge immer den Schildern am Flughafen. folge immer den Schildern am Flughafen. Always follow the signs at the airport. Always follow the signs at the airport. Genieße deine Reise. Enjoy your trip. Enjoy your trip. Denk daran, deine Reise zu genießen und viele Fotos zu machen. Remember to enjoy your trip and take lots of pictures. Remember to enjoy your trip and take lots of pictures. Dein Gepäck abschließen. Lock your luggage. Lock your luggage. It's important to lock your luggage for security. It's important to lock your luggage for security. Einen Reiseführer kaufen. Buy a guidebook. Buy a guidebook. Ein Reiseführer kann während deiner Reise sehr hilfreich sein. A guidebook can be very helpful during your trip. Grundlegende Phrasen lernen. Learn basic phrases. Learn basic phrases. Es ist immer nützlich, grundlegende Phrasen in der lokalen Sprache zu lernen. Learning basic phrases in the lokalen Sprache ist immer nützlich, grundlegende Phrasen in der lokalen Sprache zu lernen. Das Wetter prüfen. Das Wetter prüfen. Check the weather. Check the weather. Prüfe immer das Wetter, bevor du reist. Prüfe immer das Wetter, bevor du reist. Always check the weather before you travel. Always check the weather before you travel. Deine Route planen. Plan your route. Plan your route. Es ist eine gute Idee, deine Route zu planen, bevor du deinen Tag beginnst. Es ist eine gute Idee, deine Route zu planen, bevor du deinen Tag beginnst. Es ist eine gute Idee, deine Route zu planen, bevor du deinen Tag beginnst. Einen Sicherheitsgurt anlegen. Lege immer einen Sicherheitsgurt an, wenn du fährst. Always wear a seatbelt when driving. Always wear a seatbelt when driving. Um eine Quittung bitten. Ask for a receipt. Ask for a receipt. Ask for a receipt. Kann ich bitte eine Quittung dafür haben? Die Abfahrtszeiten prüfen. Check the departure times. Check the departure times. Ich prüfe die Abfahrtszeiten immer online. Ein lokales Restaurant finden. Find a local restaurant. Find a local restaurant. Lass uns ein lokales Restaurant zum Abendessen finden. Let's find a local restaurant for dinner. Let's find a local restaurant for dinner. Eine Sightseeing. Take a sightseeing tour. Take a sightseeing tour. Ich möchte eine sightseeing. I want to take a sightseeing tour of the city. I want to take a sightseeing tour of the city. Sonnencreme benutzen. Use sunscreen. Use sunscreen. Vergiss nicht, Sonnencreme zu benutzen, wenn du an den Strand gehst. Don't forget to use sunscreen when you go to the beach. Don't forget to use sunscreen when you go to the beach. Don't forget to use sunscreen when you go to the beach. Flaschenwasser trinken. Drink bottled water. Drink bottled water. In einigen Ländern ist es sicherer, Flaschenwasser zu trinken. It's safer to drink bottled water in some countries. It's safer to drink bottled water in some countries. Deine Sachen sicher aufbewahren. Keep your belongings safe. Keep your belongings safe. Bewahre deine Sachen sicher auf und achte auf Taschendiebe. Keep your belongings safe and watch out for pickpockets. Keep your belongings safe and watch out for pickpockets. Über die Kultur lernen. Learn about the culture. Es ist wichtig, über die Kultur zu lernen, bevor man ein neues Land besucht. Es ist wichtig, über die Kultur zu lernen, bevor man ein neues Land besucht. Entspannen und genießen. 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 Remember to relax and enjoy your vacation.